咁而家咧，我哋就會嚟講翻呢份摸卷嘅 MC 啦，咁我哋一齊做咯喎。咁首先咧，你會見到呢個題目咧就話啦 ，X 咧係頭20隻 element 嚟嘅，咁 X 咧可以會有安全去方隻 oxide。好啦，咁你見到呢個樣咧，第一個反應咧，應該係咧 X 咧可以係 group one，亦都可以係 group seven。OK， 甚至乎咧，我哋可以話係 H atom。好啦，跟住繼續睇啦 ，Where the electronic arrangement of the X 咧嘅 ion 咧係 the same with oxide ion，oxide ion 亦都係200。咁所以咧，我而家咧就可以剖析下啲題目啦。原來咧只可以係 group one 入面嘅呢sodium 啦，同埋 group seven 嘅 fluoride 啦。但係咧係向 gas 同 hydrogen atom 就冇咗啦。跟住繼續睇咯 ，provided that oxide of X cannot conduct electricity at solid state。OK， 咁如果係佢哋兩個嘅 oxide 咧，應該就係咁嘅樣啦。咁咧呢個一個係 giant ionic structure 啦，一個係 simple molecular structure 啦。咁無論係邊兩種 structure 咧，喺 solid state 咧好似都唔導電嘅喎。咁所以如果我問你 how many possible element can X be 咧，咁應該答案就係兩個啦。繼續 which of the following statement is incorrect？OK，incorrect 咁即係代表要揾錯嘅。咁而家你見到 brown gas evolve when dilute nitric acid that add to same granule。咁如果係 dilute 嘅 nitric acid 咧，咁就應該唔會係 brown 嘅 gas 啦，應該反而係 colourless gas 啦，應該係 colourless gas 因為 NO form 啦。OK，而 brown gas 幾時會有就係 concentrated 嘅 nitric acid 啦。好，跟住其他 choice 都啱啦。咩包係仲係 strong acid 嘅 titration 啦 ？Concentration of ammonia is much higher than that of hydrogen ion in very concentrated aqueous ammonia。嗱，咁呢一句咧，只要係呢句咧係 always true for weak acid 嘅 ，always true for weak acid。咩意思咧？即係代表咧，只要係 weak acid 咧，佢 molecule 嘅量咧一定會多過hydrogen ion 嘅量嘅 ，hydrogen ion 同 hydrogen ion 嘅量。OK， 咁而家 ammonia 係個 weak alkaline 嚟噶嘛，咁所以咧佢即係 partly ionized，佢即係 partly dissociated water 啫嘛。咁所以啦，佢嘅 partly 啊嘛，即係講緊如果呢度4粒嘢咧。可能一粒咧會分裂變成兩粒嘅啫。OK， 咁所以啦 ，concentration of ammonia 咧係 is much higher than hydrogen ion 咧係幾時好啱嘅？只要係 weak 嘅定義。咁所以啦，同一道理下 concentration of evenolic acid molecule 咧 is much higher than that of hydrogen ion in any situation。OK， 即係講緊咧 CH3COH 嘅量咧，點都會高過正嘅量嘅。喺任何情況下，因為 weak acid 咧永遠都做唔到 complete ionization， 永遠都做唔到 complete ionization。OK， 好，跟住啦，我哋就會講第三條啦。咁第三條咧就話啦，其實關鍵字係呢個 X 咧可以 complete react 同埋 dissolve 俾邊個啊 sulfuric acid solution。咁所以第一樣嘢，你知道啦，如果 calcium ion 遇到 sulfate ion 咧會 form insoluble salts 噶嘛，咁即係代表佢唔會係 complete dissolve， 所以 A 係錯眼嘅。跟住啦，有 carbonic gas bubble evolve， 咁即係代表咧佢同 X 有 reaction 啦，咁所以咧答案應該得翻 C 嘅啫。呢度話咩叫 physical change 啊 ？physical change 咧就係講緊 no new chemical form，no chemical form，no new chemical form。好啦，我哋望下啦 ，A 呢個好明顯就係 extraction of ion， 咁所以會有 ion form 啦。OK， 咁 B 呢個啦，其實咧就係將 phenolphthalein 咧轉到其他嘢 ，OK， 轉到啲其他嘢，而 which is pink 嘅 compound 嚟嘅，會將 phenolphthalein 轉到去 pink 嘅 compound。好啦，咁但係望真呢個 C 呢個咯，其實咧佢就係講緊將 NaCl solid 咧掉去水咧，將佢變咗做 NaCl aqueous。咁所以咧你發現啦，原來我真係轉咗 physical state 咗。咁我真係轉咗 physical state 嘅啫。咁所以咧佢咧係一個 physical change， 佢係一個 physical change。咁所以答案係 C 啦。咁再望慢啲啊，D 咧就話 strongly heated hydrated copper sulfate to a dryness， 咁即係講緊咧將 CuSO4 with deep crystallization 係5個啦，唔知，直接將佢燒到變翻 anhydrous copper sulfate。anhydrous copper sulfate 咪變咗樣咯，因為呢啲 water crystallization 唔見咗咯，再唔係將呢粒 crystal 咧再唔係有 water crystallization 啦。咁所以咪 new chemical form 咯，咁就係應該係一個 chemical change 嚟嘅啲。好啦，而家你見到 SOCl2， 咁第一步咧其實應該係判斷咗邊個係 central atom， 應該一定係 S 啊。跟住你就要滿足佢周圍呢3個小弟。OK，OCl2， 咁所以咧 O 一定要2個幫先滿足嘅，而 Cl 咧一定要1個。好啦，咁你話咁就話完咩？係咁就話完啦？唔係，如果你咁樣就講咧 trigonal pair 咁就錯硬啦。因為咧你要數埋咧 S 身上面咧仲有冇 lone pair。咁如果 S 咧有6粒噶嘛本身，咁而家2粒同 O 玩各自攞1粒同 Cl atom 玩，咁所以咧佢身上仲剩翻2粒喎。咁呢個 structure 3個 bond 即係3個 bond 1個 lone pair 咧，好明顯就係 similar to ammonia 啦。咁如果 similar to ammonia 即係 trigonal pair 啦 ，trigonal pyramidal 啦，咁 trigonal pyramidal 一定係 polar 啦，而且唔係 trigonal pair shape 啦。咁呢樣嘢可唔可以 form 到 hydrogen bond with water molecule？ 咁你就要望啦，因為咧而家咧 hydrogen bond 咧就應該有啲定義嘅嘛，就只要佢有 H atom bond to high atom。OK， 咁呢樣嘢邊個有啊 ？water 咪有咯，水咪有咯 ，H2 咪有咯。好啦，咁所以咧你要睇咧就係睇 SOCl2 有冇 hydrogen bond 嘅另一樣嘢。咁嗰樣嘢係咩啊？其實咧就係 lone pair 嘅一床 on high atom。咁到底 SOCl2 有冇啊？咁根本就有啦，因為呢個 O 身上面有2粒 lone pair 噶嘛。咁所以答案咧就係 can 啦，唔係 cannot， 咁所以答案係 boy。繼續 graphite is correct。咁咧 combustion of graphite 咧係講緊即係呢個 CO2 gas 噶嘛。咁 CO2 gas 係唔會導致酸雨嘅，因為本身雨水就係酸噶啦。OK， 咁又係啲咩 gas 導致酸雨嘅？咁記實咯就係 NO2 同埋 SO2。OK， 跟住啦，就係因為佢一次咁呢個 B 嘅啦 ，graphite has a network of strong covalent bond between C atom tetrahedrally， 咁呢個一定錯，因為一個 graphite 咧最多只係放三個 C 同3個 C atom 去放covalent bond嘅啫，就唔係 tetrahedrally。如果 tetrahedrally 咧咁就會變咗單物嘅啦。好，跟住 each outermost shell of C atom of graphene has a lone pair 嘅床，咁呢句都錯啦，因為 graphene 係冇 lone pair 嘅床噶嘛。呢粒 C 咧佢而家放咗三個同放咗3個 covalent bond，咁所以剩翻1粒嘢床啫，剩翻1粒佢唔係1對嘢床。OK， 咁所以咧佢係1粒 delocalized 嘢床啫。OK， 咁所以咧 delocalized 嘢床 are present between graphene 呢個一定啱，所以就係 D 啦。好啦，跟住係呢條啦 redox reaction， 咁好似1同2睇落去複雜咁樣噶嘛，咁但係其實咧如果你肯定到3咧係呢3係個 acid base reaction 嚟噶嘛，係個 acid base reaction。OK， 凡係 acid base 咁佢就係冇 redox change， 因為你見唔到有任何一個 ON 嘅 nucleus， 所以係 no ON change of any atom 嘅。OK， 咁所以答案係 A 啦。好 ，to prepare lead two sulfate， 咁 lead two sulfate 就係 insoluble salt 啦，咁所以就要用 method 1啦。咁 method 1就係講咩？要講兩隻 soluble solution 溝埋一齊啊嘛。咁而家望到啦 ，lead oxide 唔用水啦 ，lead metal 唔用水啦 ，lead carbonate 唔用水啦。咁但係咧 hydrogen carbonate 同埋 dilute 嘅 sulfate 同埋 dilute 嘅 sodium sulfate 好似用水，咁所以答案 D 咯。好啦，呢條啦，呢條咧就係講緊咧，原來佢話100 gram 嘅 molten X2O 咧可以出到93.1 gram 嘅metals X， 咁即係代表100 gram 入面有93.1 gram 都係 X 啦，而剩低嘅6.9 gram 咧就全部都係 O。
咁所以咧，我哋就可以即刻咧用佢哋各自嘅ratio 咧去即係 mass 嘅 ratio，佢再去計翻佢哋嘅 mole ratio 啦。咁 mole ratio 咧，你會發現咧，因為而家我冇俾 x 嚟啊嘛，咁所以你就要揾 x 咯。咁所以你呢度會寫翻91減 x 除 x 啦，呢度就69除16啦。咁佢哋比較出咗幾多啊？呢個係 mole 啦。咁 ratio 嘅比例咧咁啱就會2比1喎。好啦，咁即係代表咧93.1 over x 咧，再 over 翻6.9 over 16咧，就會等於2 over 1。咁所以你 solve 翻交叉生成咁 solve 翻呢條 equation 咧，咁就會記到 x 係107.9，咁所以答案應該係 C 啦。好，繼續。佢而家咧就話一個 ammonium sulfate solution mix with 一個 sodium oxide 啦。咁凡係呢啲 mixing 嘅題目咧，咁首先第一樣嘢要 aware 咧就係會唔會有 precipitation 啦。咁你而家望到啦，原來一係就 precipitation，一係咧就係 precipitation，一係就 precipitation，一係咧就 addition，即係咧例如 iron 2用 iron 2 chloride 用喺 iron 2 oxide 咁樣 iron 2嘅量就疊加咗啦。咁而家明顯就 precipitation，因為我見見 alum Al 3正啦，亦都見到 O 2負啦。咁所以呢兩隻撈埋一齊，其實就會出現 insoluble 嘅 aluminium oxide 咯。OK， 咁我哋包翻條式先。好啦，咁所以啦，我哋而家咧就要計數啦。咁我哋就計翻咧，佢哋本身有幾多先？咁我哋先知道剩咗幾多 aluminium 噶嘛。咁你望一望啦。咁如果 aluminium 嘅量咧就應該係30乘翻0.105除翻1000。好啦，咁係咪就咁完咧？唔係，因為咧呢個係 aluminium sulfate 嚟噶嘛。咁所以要乘翻2啦再。好啦，跟住呢度啦，oxide 有幾多？就係20乘翻0.150，0.135除翻2，除翻1000出嚟。OK， 咁我哋即係計個數出嚟，呢度咧係6.3乘翻10嘅負3次方啦。嗰邊咧就係2.7乘翻10嘅負3次方。好啦，咁你好明顯咧就見到咧，aluminium 咧係 in excess 㗎，咁即係代表 aluminium react 咗幾多咧係 based on oxide iron 嘅 mole 嘅。咁到底 aluminium react 咗幾多？咁就係 oxide iron 啦 ，depends on inverting oxide iron。咁 aluminium react 咗咧就應該係2.7乘翻10嘅負3次方咧，再乘翻除自己乘人哋乘翻3 over 2，因為因 mole 3比2。OK， 咁即係代表咧 total react 咗咧應該就係1.8乘翻10嘅負3次方 mole 嘅 aluminium 3正啦。咁即係代表我整翻幾多 aluminium 啊？咁啊即係代表我要將 excess 減翻 react， 咁我揾到 left 咯。OK， 跟住咁，所以如果我揾到 aluminium left 嘅 mole 咧，再除翻 total 而家 total 數出嚟啦，就係30加20再加1000。OK， 呢個就係我哋嘅 answer 啦。咁所以咧 answer 咧就會係6.3乘翻10嘅負3次方，再減翻1.8乘翻10嘅負3次方啦，再除翻0.05啦。咁所以答案咧就係0.09 mole dn 負3。好，11條啦，11條咧你會見到而家咧係要揾一個 percentage by mass 咁如果你通常見到呢個題目有咁長咧，即係好明顯咧就係考你 bad titration 嘅條啦。咁咩叫 bad titration 啊？就係攞一個 excess 嘅 solution 咧去 react 咗一個我哋 unknown 嘅 solution，跟住咧去將我哋已經知道嘅 excess 嘅量，咁我哋就自然有 left 嘅量啦。咁將 left 嘅量咧做一次 titration，咁我哋就會向後 trace，跟住再向後 trace back 翻就可以揾翻 originally unknown 有幾多啦。好，咁啊呢度咧好明顯咧，你會見到咧係呢個咧就係16.8同埋0.25molality 嘅hydrochloric acid 咧就會 react with 25 cm³嘅 sodium hydroxide left 啦。OK， 咁所以我哋記到 HCl 嘅 mole 之後咧，向前 trace back 翻咧就可以揾到 left 咗幾多NaCl NaOH 啦 ，left 咗幾多 NaOH， 我哋就可以向前揾翻 left 咗幾多 NaOH 呢個位，就可以揾翻向前 left 咗幾多 NaOH。好啦，咁但係呢個 left 嘅 NaOH 咧，即係現25 cm³嘅啫。咁我哋點樣可以變翻做150 cm³有幾多 mole 嘅left 嘅咩咧？就係要將嗰個數咧再乘翻除25再乘翻150。OK， 咁去揾翻呢個數咧，可以幫到我哋揾到咧 mole of NaOH in 150 cm³。OK， 咁而家我哋揾到150 cm³到底剩翻幾多 NaOH 啦？咁我哋自然就可以揾翻我哋 react 咗幾多 NaOH 啦。咁我哋揾到我哋 react 咗幾多 NaOH 之後咧，咁我哋自然咧就可以根據呢個除翻個 NaOH 個 mole 咧，就揾翻 ammonium sulfate 嘅 mole 啦。我已經揾到 ammonium sulfate 嘅 mole 咧，咁一齊都好快㗎，咁就係乘翻佢嘅 molar mass， 跟住再除翻呢度嘅 4.95， 咁所以答案就會記到 D 啦。OK， 因為呢條出咗好多次，咁所以我唔想嘥太多篇幅喺度講啦。咁我哋繼續啦。呢條啦，你見到 rusting of iron 啦，咁呢度咧好明顯咧，呢度係唔會有呢度唔會有水啦，而呢度唔會有 O2 啦，咁所以3同4係唔會發生 rusting 嘅。但係啦2係一個 normal situation 啦。咁但係咧3咧，你嘅1 EC2 咧，你嘅1 EC2 咧係加咗 acid 落去㗎嘛，咁所以咧佢會加快咗 rusting 嘅，因為又會有多啲 iron 整出咗出嚟嘅。咁所以咧1應該係個 reaction rate 係最快，咁所以就揾個 boy 啦。好，而去到第13條啦，咁呢個位啦，你可以見到咧，而家得 Y 咧會有一個 cold water 咧係有 catalytic gas bubble，咁所以 Y 咧應該跟翻個 cut off 線咧，應該係呢3隻 metal 是哪一個啦？咁如果呢個位睇唔到都唔緊要，就係你見咧 extraction of metal 咧，佢係唯一一個 extract 唔到by heating with carbon 嘅，咁即係代表咧佢係一隻好 reactive 嘅 metal 先會用呢個方法都 extract 唔到出嚟咯。OK， 咁即係代表咧佢 at least 都係 above magnesium 嘅，佢 at least 都係 above magnesium。OK， 咁即係喺呢個位咧，我哋可以 confirm 咧 Y 應該係最勁嗰隻 metal 嚟嘅。咁所以答案應該係 C 同 D 揀啦。好啦，跟住你望翻啦，其實咧唯一嘅分別咧就係 W 同 X 定係 X 定個 W。咁你望翻啦，喺呢個位咧，如果 react with sulfuric acid 咧，佢哋兩個都有反應嘅喎。咁可以 react with sulfuric acid 嘅metal咧，其實應該都要高過 copper 啦，要高過 copper 啦，個排名要。咁而當中咧又要同carbon 咧係有反應咁 extract 到出嚟，應該得4隻嘢嘅啫，就係鋅、鐵、鉛、銅。OK， 咁而家咧好明顯 copper 唔係其中一分子啊，咁所以 copper 唔關事。好啦，跟住啦，而家咁即係剩翻3隻嘢裏面填翻 X 同埋 Y 嘅名啦。好啦，咁即係但係咧而家你會見到啦，佢有 catalytic gas bubble form initially 就係 stop quickly， 咁即係咩叫 stop quickly 啊？即係暗示咗咧會有 insoluble solid form。咁呢3隻 metal 裏面邊隻會同 sulfuric acid form insoluble solid 啊？咁就係 lead 咯，咁所以 X 咧一定係 lead，而 W 咧係鋅或者 iron。咁所以個排名咧 W 咧係勁過 X 嘅 ，W 係勁過 X 嘅，咁所以答案係 D 啦。好，然後咧就話 W 如果係 iron 嘅話咧，咁佢同 HCl 有咩反應啊？咁 metal acid reaction 啦，咁所以咧你首先會見到有iron 而正方啦，同埋 H2 gas 啦，會有嗰啲係呢兩個 product 嚟㗎啦。咁所以 solution 會向 yellow 啦，咁但係個 metal iron 咧會 decrease in size 啦，呢個啱啦。跟住 dirty green precipitate 會 form 啊，呢個幾時會 form dirty green precipitate 啊？應該係會有 excess 嘅 NaOH 啦。
OK，因為 iron 二正再加兩個呢個咧，先會出到 Fe 呢個 iron two oxide 咗晒嘅，咁呢個先係 dirty precipitate，咁所以而家唔關事，咁所以答案咧就應該係2啦。跟住 refer to the table below 啦，叫你揾翻個 reduction of iron 啦 under carbon monoxide。好啦，咁而家見到咧，即係代表 iron free oxide 咧，要同 CO 咧做reaction 啦，去 reduce 翻 Fe 出啦。咁仲有一個 product 係咩？就係 CO2 咯，因為而家仲有 method reaction 啦。咁唔係用 H2 咁就唔出 H2 就出 CO2。咁所以好快咁 balance 翻啦。而咧佢我俾嘅所有數咧都係 formation 嚟㗎，咁即係佔咗全部指引佢嘅喎。咁即係代表呢度一個 Y 啦，呢度有兩個呢度唔係 iron 嚟，呢度3個 set 啦，跟住呢度會有3個 X 啦。跟住啦，到底 iron 路呢度位會唔會有數字咧？唔會，因為咧個 formation 一個 element 係0啊。咁所以咧而家咧問號咧就會等於3 set 咧減翻3 X 減翻 Y 啦。咁所以答案咧就應該係 D 啦。好，到67條啦。好啦，咁而家你會見到咧，17條咧係講緊一個 electrolysis of concentrated copper 2 chloride solution 啦。咁你首先第一步咧就要即刻畫到一個好簡單嘅一個 electrolytic cell 出嚟啦。跟住啦，你就要 identify 到咧邊啲 ion 會去邊邊啦。咁就跟翻長正短負呢個邏輯啦。咁所以呢啲係 negative H， 呢隻 positive H 啦。咁所以分別會吸引咗anode 呢邊咧就會分別吸引咗 chloride 啦，同埋 hydroxide 啦。而 cathode 呢邊咧就會分別吸引咗 copper ion 啦，同埋 H 正 ion 嘅。好啦，而當中邊個會發生 reaction 咧？咁就要睇啦。咁因為而家係 concentrated 嘅 copper 2 chloride solution 嘛，咁所以 chloride ion 就因為 concentration effect 咧而優先做啦。而另一邊啦 cathode 啦 ，cathode 咧根據 oxidizing power 啦 ，Cu 二正咧就會優先做嘅。咁而呢個咧亦都符合咧題目所講嘅 the concentration of chloride ion 咧會慢慢隨住時間咧就會慢慢跌啦。因為而家本身5.35嘅，而家會跌到咧變翻得翻3.2 m。OK，咁所以咧佢就話啦 ，which of the following concentrating experiment is incorrect？ 咁首先第一句啦，呢句嘢應該係啱嘅啦，因為 electrical conductivity of solution 咧係 depends on 呢個 mobile ion 啦。咁而家所呢個 concentration 跌喎，咁即係代表咧 mobile ion 嘅量都會跌啦。咁所以咧 electrical conductivity 咧就會 drop 啦，呢句係啱嘅。咁 B 啦 ，the resultant solution become less concentrated。咁呢句嘢就都係啱啦，因為 less concentrated 即係代表咧數率會用咗啦。咁用多咗數率咧，咁即係數率用咗咁即係個 solution 會concentrated 啦。咁所以咧 B 呢句都啱啦，因為同原理係同上面一樣意思嘅。咁但係 graphite anode 即係 Pentium 呢而家嘅 graphite anode 呢個位咧，可唔可以用 Platinum anode 就唔得啦，因為而家你見到咧 chlorine gas 會 form 嘛，因為 chlorine 咧 attack Platinum， 咁所以咧 Platinum anode 咧係唔啱嘅呢個位用嘅話。跟住咧 the same result will be obtained if graphite cathode 咧 is replaced with a copper cathode。咁咧呢句嘢啱硬啦，因為咧就算呢個位變咗做 copper，加多咗個 copper 都好咧，都係 copper 2i copper CO 二正做嘅，咁所以就唔關事啦。OK 呢句嘢 true，咁所以同埋 C。跟住啦 ，what was the mass of copper produced？ What was the mass of copper produced？ 咁首先第一樣嘢，咁我哋要計翻寫翻條 full equation 出嚟先啦。咁首先咧我哋有呢兩件事發生啦喺呢個 step 度。OK，咁所以你會見到咧，嗰條 full equation 咧就應該係 CO 二正啦，再加兩個 chloride ion 啦，會變成 CO 再加 chlorine gas 啦。咁所以咧第一樣嘢，如果要揾到copper produce， 我哋第一樣嘢揾到我用咗幾多 mole 嘅 chloride ion 先。咁我點樣揾到我用咗幾多 mole 嘅 chloride ion？ 咁就要喺呢度啦。因為而家我剩翻嘅 chloride ion 嘅 mole 咧會令到咧個 molarity 咧變成3.2啊。咁即係代表咧，我哋可以叻到條 equation 出嚟啦，based on 呢度。首先咧就咧the numbers of chloride ion 咧用咗咧條 x 嘅 x， 咁咧我哋就可以通過呢條式啦。因為而家咧 x soft 出嚟之後，因為而家咧就係用咗咁多 x 之後咧，原來都 solution 嘅 chloride ion 嘅 concentration 咧就會變咗到3.2。咁所以咧我哋首先要揾翻本身我有幾多 chloride ion 先。OK， 而我本身有咁多，原來咧，我本身有咁多 concentration， 本身有咁多 mole 嘅 chloride ion 嘅。OK， 咁點解要乘2？因為而家係 CuCl2。好啦，咁我哋揀翻我 react 咗嘅 mole，over 翻而家嘅 volume 100/1000，即係0.1 dm3，咁就會等於3.2 molarity。咁所以 x 就可以 soft 翻出嚟 0.75 mole 啦。好啦，咁當計咗 copper 咧係用咗 0.75 mole 咧，咁即係代表 copper 咧就會 form 咗 0.375 啦。咁再乘翻佢嘅 molar mass，咁就會揾到 copper 有幾多啦？咁 copper 就係 form 咗 23.8 g。咁我哋繼續玩第18條啦。咁而家有個 cracking 嘅 reaction， 咁 cracking 咧首先一定會有 O2。咁所以咧佢哋即係佢點解 cracking 唔會傳到 CO2？ 因為如果有 O2 然 copper 喺 cracking 度咧，係 cracking 度咧咁就會 combustion 噶。OK， 咁所以咧呢個位會直接變咗就唔會有 CO2 form。咁所以如果你見到咧佢話可以將個 lime water turn U 一個 product gas 咧，咁就一定錯啦。咁所以咧答案係 O 啦。OK， 而通常 cracking 咧都係考呢樣嘢啫。cracking 咧可以攞到嘅係 alkene 啦，同埋 alkene， 但係攞唔到 CO2。跟住啦，而家咧19到21啦，就係包呢個 concentration of ethanol acid in a vinegar solution 啦。咁你首先係見到咧，首先就 what will be affected if the filter funnel was not removed from Y 啦。咁而家佢講緊咧就係咧，當你擺喺 burette 上面個呢個 filter funnel 如果冇 remove 發生咩事？咁你可以想象下啦 burette 就50，你當你本身有50 cm 級，OK， 咁你當你慢慢車嘅時候咧，你會發現咧，可能你跌到去26 cm 級嘅，咁你用嘅咧就係20，咁你用咗幾多啊？就用咗24 cm 級咯。好啦，咁但係萬一啦，而家咧原來我同你講喎，上面咧原來有一滴咧，喺 filter funnel 底有一滴咧，solution 咧係滴咗落去嘅喎，唔小心，但係你唔知喎。OK， 咁即係而家個水位咧，可能咧，但係你唔知嘅，你唔知而家水變咗到20咁樣嘅，而家個水位咧可能係到51咯。OK， 咁但係你唔知唔係計，心諗仲係50 cm 級㗎。OK，咁而家51嘅 cm 咧就跌到26，咁所以其實實際上你用緊幾多？其實實際上咧係用咗25 cm 級，呢個係你 actual use 嘅。OK， 呢個係你以為你用咗咁多 expected， 你以為用咗咁多，咁所以 actual 而家係咪大過 expected 啊？咁所以答案咧就應該係 larger than expected 啦。OK，suggest what is a suitable indicator in the titration。咁而家你畫埋成啦，咁首先咧就係咧你會發現咧，原來你計到後面咧你就會發現係個咁嘅 solution 嚟啫。咁下面咧就會擺，上面咧就會係 NaOH， 下面咧就會係 vinegar CH3COOH。咁所以而家咧係 strong alkaline weak acid 咧，咁一定係用 phenol 先，一定係用 phenol 先。咁而家下面嘅 acid 咁所以係 colourless to pale pink 啦。個 M 康就會係咁。What is the concentration of ethanol acid in the original sample solution 咧？咁而家你可以望到咧，
通過計翻 sodium hydroxide 嘅 mole 咧，我哋就可以揾到咧，原來25 cm 裏面咧就係有咁多vinegar喺入面嘅。跟住啦，我哋就意識到原來呢個25 cm 咧係250 cm 嚟嘅。OK，咁所以就可以配翻大佢啦。OK，配翻大乘翻10啦。但係咧有發現，跟住啦，咁 original sample 有幾多 concentration 啊？你就會發現咧要再乘翻10啦。OK，因為我大咗10倍，咁就係個計數方式啦。咁但係咧呢度係冇一個答案嘅，咁所以咧就 skip 咗呢條啦，你可以。好啦，跟住呢條啦。咁首先第一樣嘢你要知道咧 volume 凡係計親呢啲 temperature rise 題目咧，都係 consider 兩樣嘢咧，就係 volume of solution 同埋 mole of water form。好啦，我哋望翻你當而家有 case 1、case 2、case 3啦。跟住望翻 case 1啦，咁 case 1嘅 volume 咧，原來咧就係100 cm 個 solution。好啦，咁但係 number of mole form 咧就會係8乘翻10嘅3次方 mole。咁點解唔係0104啊？因為而家 H2SO4 呢啲大 basic acid 嚟嘅。好，跟住第二個啦。咁所以而家如此類推咁計晒所有嘢出嚟先。咁你 aware 一樣嘢就係 limiting reactant 嘅存在，就係 limiting reactant 嘅存在。OK。咁所以呢個都係8乘翻10嘅負3 mole啦，因為呢個係 limiting reactant。好啦，咁所以呢個目測咧就應該 KH limiting reactant 啦。咁所以呢度會分0.012 mole，跟住再加90 cm 嘅 solution 啦。好啦，咁你寫完呢堆之後咧，咁就可以睇下到底邊個啱啦。咁首先咧，第一個要知嘅咧就係 volume solution 咧，對於個 temperature rise 嚟講應該暗非快，佢應該會除，佢應該係除嘅 factor 嚟，佢會除咗。即係如果而家咧有一個某個 delta T 喺度啦 ，OK，volume 咧個 factor 咧，例如而家由100 cm 變咗做150 cm 咧，咁即係代表咧 P 咧應該係會跌咗1.5倍，因為而家呢個係乘大1.5倍，咁對於個 temperature 嚟講咧係暗非快㗎嘛，咁所以就會除翻1.5啦。OK， 而咁 mole hold 住唔喐喎，咁即係代表咧，而啦 mole water 咧其實咧就係 favour，因為放得越多 water 咧，即係代表越多 neutralization，咁即係代表咧個 XO 即係代表咧越嚟越多熱分歐啦，咁越嚟越多熱分歐呢樣嘢咧對於 temperature rise 嚟講咧係好事嚟嘅，咁所以咧佢係 support 嘅其實係，咁但係咁啱都咁巧咧呢個係乘1嘅咋，咁所以咧佢乘翻1咧，你會發現咧越就等於 Q 啦，咁所以 Q 咧其實而家嚟講咧就係 1.5 Q 等於 P 啦，咁呢個係冇個 choice 關呢樣嘢事嘅，咁所以就錯啦。OK，但係我哋可以肯定 C 同 D 唔啱啦，但係 based on observation。咁如此類推咧，你做翻，咁所以咧你發現咧 C 同 D 唔係個答案啦 ，C 同 D 唔係個答案啦，因為而家呢個 choice 可以話唔係講 C 同 D 唔係答案啦。跟住咧我哋而家又睇下 R 咯，因為而家全部係 focus 喺 R 度啊嘛，咁我哋就要睇下，咁而家睇下 choice A 先啦 ，Q 同埋 R。咁咧而家你會發現咧，如果要想由 Q 變成 R 咧，首先第一樣嘢個 temperature rise Q 咧，如果變成佢嘅話咧，首先咧我哋會除咗一個0.6先嘅，因為由150變成0.9咧要乘翻0.6先得，咁即係代表你要除0.6 Q 要除0.6啦。跟住如果想由8.8乘翻10嘅負3次方 mole 變成0.1012咧，首先要乘翻1.5 mole先，即係乘翻一個1.5嘅 factor，咁即係代表咧要喺呢度乘翻喺分子度乘翻1.5，就會等於 R 啦。咁所以 R 咧你會發現其實就係2.5 Q 喎。OK， 咁所以 value of R 咧is 2.5 times the value of Q 咧呢個嘢就係啱嘅，咁所以答案就係 A 啦，A for apple。好啦，第23條啦，咁呢條咧其實個 set 睇落係好難嘅，咁但係咧唔好驚，第一樣嘢你認咗人哋個 EH 嚟先，咁即係代表咧而家咧佢係發生喺 alkaline medium 嘅 ，OK，alkaline medium 嘅。好啦，咁如果發生 alkaline medium 有咩特色啊？就係 half diffusion 入面咧唔會出現到任何 H 正，唔會出現到任何 H 正，咁所以咧如果你見到 H 正咧就係錯噶啦。咁所以一係錯嘅，咁所以二一定啱。好啦，跟住 the above cell 係一個 secondary cell，咁呢個係一個H2，即係其實佢係一個 fuel cell 嚟噶嘛。OK， 咁佢咁似一個 fuel cell，咁佢就應該係一個 primary cell 啦。OK， 咁所以呢句嘢都錯，咁所以答案咧就係13錯啦。好，第24條啦 ，melting point of cis-butyene 咧係 higher than that of trans-butyene，咁呢句嘢錯啦，因為咧 melting point 咧係要睇埋，除咗睇 van der Waals 咧，更加重要嘅 factor 咧係睇呢個咩啊 packing efficiency。OK， 咁 trans 係一張凳嚟噶嘛，咁凳係可以搭埋嘅咯，咁但係 cis 就搭埋啦，咁所以咧就對答案咧就係 trans 啦 ，trans 咧 melting point 咧係高過 cis 嘅。跟住就 second statement 啦，咁 the van der Waals between cis-butyene 咧係勁過 that of trans-butyene，咁呢句嘢 true 啦，因為咧 van der Waals，因為你要知道咧就係咧 cis 嘅 butyene 係咁樣樣啦，而 trans 嘅 butyene 係咁樣樣啦，咁如果咧兩道力咧係成一個180度咁樣拉咧，咁 molecule 咧就會係 non-polar 啦。咁但係咧而家你會見到咧 cis 嘅話咧兩個一齊向下拉嘅，咁所以如果兩個一齊向下拉咧，成粒嘢就會有個 net force 上下拉，咁就會係 net force 上下嘅 polar 啦。OK， 咁 polar van der Waals 係勁過 non-polar van der Waals 噶嘛，咁即係 cis 嘅 van der Waals 就會勁過 trans 啦，咁所以呢個嘢係 true 嘅，咁但係前面嘅 false 咧，咁所以答案係 C 啦，呢個位。三個 reactant 嘅 mole 俾3個 reactant 嘅 mass 俾曬你，咁你可以計翻3個 reactant 嘅 mole先啦。咁你當你揾到3個 reactant 嘅 mole 咧，你會發現咧計翻參數咧，你會發現咧Kn 即係 potassium nitrate 咧，佢係一個 limiting reactant 嚟嘅。咁即係成條式嘅 mole 咧都係睇佢嘅。好啦，咁而家咧我哋呢個位有0.572 mole 嘅 potassium nitrate 啦，咁到底我會放咗幾多 mole 嘅 gas 出嚟啊？咁你首先揾翻咧，我哋而家要揾緊啲咩 gas 先？我哋揾咧係喺 room temperature 嘅 gas 啊，喺 room temperature 都呢個題目度咧 H2O 就唔會變 gas 啦 ，H2O 就會變翻做 liquid，咁所以我哋 H2O 唔計。咁唯一計嘅 gas 你發現咧就得呢三種 gas 啦。好啦，跟住你會發現啦，因為咧 mole ratio 咧係等於 molar volume 係等於 volume ratio 嘅，亦都係啦。咁所以啊，當而家6 mole 嘅0.572 mole 嘅 potassium nitrate 咧點樣譯翻做4 mole 嘅 CO2 3 mole 嘅 CO 2 mole 嘅 N2 啊？咁要做嘅咧就係將0.572首先除咗6先，跟住揾翻1 mole 有幾多？揾翻1 mole 有幾多嘅？即係揾翻一個 unit 咧應該有幾多 mole 嘅先？跟住咧再將4加3再加2，咁你就可以揾到 total gas number，呢個就係 total number， 即係 total gas mole 啦。OK， 當你揾到 total gas mole 點樣變翻做 volume 啊？就係再乘翻個24咯。OK， 咁所以計下呢度份就係 A 嘅啦。好，繼續啦，26。reversible reaction 啦 in a closed system， 咁而家你會見到咧，佢而家唯一變嘅嘢咧就係咩啊 volume increase 啦。咁 volume increase 咧即係代表 pressure decrease 啦。咁 pressure decrease 會點解會 shift 去小 mole 嗰邊咯？咁但係而家發現啊，小 mole 兩邊都一樣 mole 嘅做，咁所以咧你會發現呢個 equilibrium position 咧係唔會喐㗎。OK， 咁所以呢個嘢 true，呢個嘢 true 啦。咁但係啦，當個 volume 變大嘅同時咧，即係代表咧 concentration 咧都會跌啦。
OK，咁 concentration 跌會有咩影響咧？對呢個 rate 嚟講就會跌啦。OK，咁一個 reversible 嘅 reaction 入面有啲咩 rate 啊？就有 forward rate 同埋 backward rate 咯。咁所以 both forward rate 同埋 backward rate 都會跌啦。所以呢個嘢都 true 呢個 statement。好啦，咁因為咧而家咧 forward rate 同埋 backward rate 咧係一齊跌緊噶嘛，佢係一齊跌緊噶嘛。咁所以咧你發現咧套翻呢個邏輯咧 numbers of mole 係唔會喐㗎，因為個 rate of formation 同 rate of backward reaction 都係一樣噶嘛。而家即係代表都係 equilibrium，都係 equilibrium，咁即係代表佢哋唔會有一個 number of mole 嘅 change。不過咁相反啦，大家 equilibrium concentration of H2 就會唔係 increase 係 decrease 啦，因為頭先我哋 improve 咗啦，當 volume increase 嘅時候咧，個 concentration 應該係 decrease 嘅。咁所以答案咧就係 D 啦。好，而家佢就話啦，當普遍泵落去 acidified potassium permanganate 嗰陣咧，會發生啲which of the following statement is correct 啦。咁首先啦，當普遍即係一個有 cis double bond 嘅嘢泵落一個 MnO4 嘅時候咧，咁就會發生咩啊？就會由 ENE 變咗做 diol 啦。呢個 organic reaction 啦，咁其實係一個 redox reaction，亦都係一個 addition reaction 嚟嘅。咁所以 AC 呢個一呢個啱啦。咁3呢個都啱嘅，因為 form 就 form 嗰隻 product 就叫 propane 1 diol 啦。咁而因為而家係咁樣 form 咗一個咁嘅 compound，係啦，呢個就係 propane 1,2 diol。好啦，咁到呢個啱唔啱啊？就係 same observable result will be obtained。咁而家你諗下有啲咩 observable result 對於 permanganate 嚟講，咁好明顯就會見到一個要 successful 而家就會由 purple 咧 to red colours 啦，因為 Mn 正方咗。MnO4 minus 變咗做 Mn 正。好啦，咁到 SO2 同埋呢個 potassium permanganate 有冇呢個反應啊？都係有啦，因為你會發現咧，potassium permanganate 係 OA 啦，而 sulfur dioxide 咧其實係個 RA 嚟。咁點解知啊？你會發現咧，其實 sulfur dioxide 可以變成 SO4 噶嘛 ，SO4 二負噶嘛。咁你會見到咧 SO2 嘅 oxidation number 咧由正4變到正6喎，咁即係代表做 oxidation。咁所以咧 SO2 係一隻 RA 嚟嘅，因為咁有齊 RA 有 OA，咁即係代表佢發生到 redox reaction 啦。咁如果發生到 redox reaction 咧，你就會見到咧，原來呢個係啱嘅，因為 purple 咧就會變成 colourless 嘅 Mn 正啦，而 colourless 嘅 SO2 咧亦都會變成 colourless 嘅 SO4 二負。咁所以個 observable result 係完全一樣嘅。咁所以答案咧就係 D 啦。好，第28條啦，咁呢個咧其實好簡單嘅啫，就係咧隨住時間咧，你會見到佢 SO2 越跌嘅。咁而家咧其實係升同 iodine 嘅 reaction 嚟噶嘛，咁所以隻色咧一定係 brown 嚟自 brown 嘅 iodine。咁點解會跌啊？就因為 brown 嘅 iodine 變咗做 colourless 嘅 iodide 咯。好啦，咁但係你發現啦，去到最後咧反而仲有正嘅 brown，即係因為 SO2 未跌到零啊嘛。咁呢個未跌到零即係咩意思啊？佢未跌到零，未到零，未到零即係代表咧仲有 I2 正喎，仲有 I2 正即係咩意思啊？即係代表 I2 excess 喺個 reaction 度。咁所以相反啦，升就應該係 limiting 嗰個啦。咁所以一望啦，升 is in excess 呢個嘢錯眼，所以答案 A 啦。繼續佢就話啦 ，which can only react with X but not Y。咁咧，你會見到咧，而家呢度咧有啲咩分水都水圈晒分水出嚟先。咁所以啦 ，sodium carbonate 咧就淨係會 with 到carbonyl group 嘅啫。咁而家 X 就係有 carbonyl group 啊嘛。咁所以一係 OK 嘅。佢話 potassium permanganate 係唔 potassium dichromates 係唔得啦，因為而家咧兩邊都係有一個 alcohol group 啦，而且個 alcohol group 都係 primary alcohol 啦，或者係 secondary alcohol 啦。咁所以佢係做到 reaction 嘅兩個都，咁所以就唔係得一個得一個唔得啦。咁所以呢個唔啱。sodium borohydride 啦，咁 sodium borohydride 係可以做 reduction 嘅，咁但係咧佢係淨係會得到咩啊 ？carbonyl group CO double bond carbonyl group 即係 ketone 或者 aldehyde。咁而家咧 X 同 Y 都冇 ketone 或者 aldehyde group 啊嘛，咁所以咧呢個係兩個都 react 唔到，咁所以答案係錯嘅，所以答案係 A only。繼續啦，咁而家見到一個 polymer 啦，下面咁好明顯一個 condensation polymer 嚟嘅，咁所以咧而家係淨係 polyester，咁所以咧就好簡單就 break 晒咗 ester bond。OK， 我哋將我哋見到嘅 ester bond 全部 break 晒佢。好啦，咁所以咧好簡單就係見到咧呢度有一隻咁嘅 diol 啦，而呢邊咧有一隻咁樣嘅 diolic acid，呢個係 diol，呢個係 diolic acid。點解？因為而家 ester group 咧有 double bond 嗰邊咧就應該係有 CO double bond 嘅就係嚟自 acid 嘅，而冇 double bond 嗰邊咧就係 H，咁所以我哋補翻啲嘢上去先，咁應該係咁嘅樣嘅，你睇落去。OK， 咁所以唯一啱呢個 observation 嘅咧就係 boy 啦。好，繼續啦，31條啦。咁31條咧，首先你睇第一樣嘢先，就係咧佢俾嘅全部都係 mole 嚟啊嘛。咁如果俾 mole 有咩有咩陷阱啊？就係咧喺 equilibrium 入面咧，你全部嘢都係攞 mole DM-3去計咯。咁你有冇俾 DM 佢嚟？有喎，原來有俾 EDM 佢嚟喎。咁所以記住，如果佢有俾 DM 佢嚟咧，就要諗醒定啲睇埋佢 DM 佢先。咁如果佢係冇俾 DM 佢嚟，諗辦法呢個 V 出嚟，諗辦法呢個 V 出嚟去夾硬計數。咁我哋永遠講過啦，就 equilibrium 咧 ，IC table 最係有效方法嚟。咁我而家畫翻 IC table 先。好，而且呢個 IC table 咧以 mole DM-3做單位嘅。好啦，即係兩個 S 加一個 O2 咧，就變咗做兩個 S。好，我哋望翻啦，而家咧 initially 咧，原來有嘅 SO2 嘅量咧就係0.125，而我哋亦都有0.2 mol 嘅 O2 啦，亦都有0.075嘅 SO3。跟住啦，咁到底我哋變咗幾多咧？原來有提過嗰個喺 equilibrium 嗰陣咧 ，number of mole of SO2 咧就係0.324，咁即係代表喺 equilibrium 嘅 SO2 係幾多啊？原來就係0.324除2啦，因為個 concentration 要除翻2啊嘛，所有嘅 mole 都要除翻2嘅，先變翻 concentration。咁所以就係0.162啊。咁你會見到咧，原來SO2 嘅量咧係多咗嘅喎，咁即係代表咧呢個係加 EX，呢個係加 X，呢個係減 EX 啦，即係代表整體嘅 equilibrium 咧原來係 shift 向咗呢邊。OK， 咁所以咧由此可見我哋就可以 solve 翻粒 X 出嚟啦。based on 呢度，我哋就可以 solve 到 X 出嚟啦。咁 X 等於幾多啊 ？X 等於0.0185嘅時候咧，咁 O2 嘅 equilibrium concentration 啊 ，SO3 嘅 equilibrium concentration 咧都出咗嚟㗎啦。咁所以咧我哋就可以逐個計翻佢啦。跟住最後就可以拎一個 equation 出嚟啦。咁所以咧你會發現0.038嘅二次方除翻0.162嘅二次方，再除翻0.2185咧，就會等於呢個答案嘅 Kc 啦。咁 Kc 咧就會咁樣讀一讀咧，就會等於0.038嘅二次方除翻0.2185，再除翻0.162嘅二次。咁所以咧答案係0.522啦。咁所以咧答案咧就會係 C 啦。OK， 跟住啦，去到第32條啦。咁而家咧佢就話一個 Methylene orange 嘅 ionization 啦。咁原來咧你發現啦 ，orange 咧原來而家咧就加咗一兜 propanoic acid solution 度。咁 propanoic acid solution 有咩？就有 X 正咯。
咁即係代表而家個 solution 應該而家個 mean value 應該 shift 翻邊邊啊？當 x 正多咗，咁就應該本身我未做任何嘢之前咧就已經係 red 㗎，多 solution 即係代表。好，咁即係代表咧而家咧，因為咁所以咧而家應該係 red 嘅。好啦，咁後面啦，我就再做咗一啲 disruption 落去啦。OK，咁邊個 observation 啱？咁如果我再加啲酸落去會點啊？即係我又再 increase 成個 concentration 咯。咁所以又會再 shift 去left 多啲啦。咁所以就應該唔係 pale red 啦，應該係 dark red 啦會變成。好，咁如果加 magnesium hydroxide 會發生咩事啊？magnesium hydroxide 咧會 react 咗 X 正㗎嘛，咁 X 正嘅量就會跌啦。咁 X 正嘅量會跌嘅話咧，即係代表個 solution 會 shift 向 right 啦，去彌補翻少咗嘅 X 正啦。咁所以咧個 solution 咧係會 turn from red to yellow 嘅。咁即係代表呢個 yellow 或者少啲紅色，多啲黃色咯。咁即係代表你而家會少咗紅色咯。咁所以咪會 pale red 咯。咁所以答案就係 boy 啦。好 ，which of the following statement about the element across period 3係咩 ？is correct。咁你好簡單嘅啫，見到 element across period 3咧，你第一個反應係 Na to argon。OK， 好啦，跟住望清楚咯喎，原來咧佢唔係問 element 喎，呢度係問 oxide 喎 ，oxide 喎。好啦，咁所以 water solubility of the oxide decrease across the period 呢個嘢錯定啱咧？咁就好似唔係好公允啦，因為雖然咧頭嗰幾隻真係咁樣嘅。OK， 頭嗰幾隻甚至會唔用添，咁但係咧去翻 acidic oxide 嗰陣咧就會開始用翻啦，例如 SO2 啊、P4O10 啊同埋 ClEO 全部都用翻落水嘅，咁所以咧佢係升完又跌完之後又升翻上去，咁所以咧唔係 decrease across the period 啦 ，OK， 只係喺 metal 嗰幾隻會跌嘅啫，咁 water solubility，咁即係變相二嗰個一定啱埋 ，silicon 係 the highest 嘅 still to the strongest metallic bond，OK，silicon 啊嘛，咁所以佢應該係 giant covalent structure 啦，咁所以佢唔會有 metallic bond 出現嘅，咁所以呢度係絕對露點嚟嘅啫，咁所以咧答案咧得2 ohms boy 啦。好，最後3條啦，咁 A 呢個咧唔使望到隻 chain iso 埋嘅 ，OK， 因為而家佢本身係5個，而家變咗做一個雪花咁嘅形狀啦。好，咁你見到 B 呢個啦，佢係完全鬼五馬六咁款嘅，咁所以咧第一眼 skip 咗佢先，唔好理佢住已經做埋，即係如果你要判斷已經做埋就好大功夫嘅，咁所以你 skip 咗佢先睇下其他先。好，咁你望翻 C 呢個啦。By the way, geometric isomerism 係講緊 transisomerism。OK， 咁你而家會見到咧 same atom on the side of the double of the double bond， 咁所以呢個係冇 transisomerism 嘅呢個 double bond，咁但後面呢個咧就會有喎，而家呢個咧甚至係 trans 添。OK， 咁即係一個冇一個 trans。好啦，咁所以咧你會見到呢度都係一個冇一個 trans 嘅結構，一個 cis 嘅結構嚟嘅。OK， 因為而家有 same group on both side of 呢個 carbon double bond。咁所以咧，原來 C 呢個咧係一個 cis trans， 係一個 cis trans isomerism 嚟嘅，因為你見到一個 cis 一個 trans。OK， 咁所以佢係 geometric isomerism 啦。咁但係 D 呢個啦，你發現咧 D 呢個咧，原來咧佢即係調轉咗個樣嘅啫喎，佢即係左右調轉咗啫喎，佢兩個都係 cis 嚟喎。OK， 咁所以呢個位佢嘅 relationship 應該係咩 identical 啦，應該係 identical 啦。咁所以答案 D。咁所以咧，記住，如果遇到呢啲題目咧，已經做埋嗰個咧，如果係除非佢好簡單啦，如果唔係咧就唔好理佢住，睇咗其他先，咁其他應該會易啲睇嘅，咁就會慳啲時間。呢個係一個撇步，係一個小速度啦，小捷徑。第35條啦，好啦，第35條啦 ，what is a soap-less detergent？ 好啦，咁你首先要知道咩叫一個 soap 先啦，點樣先可以叫一個 soap？ 咁就代表咧佢有一個 ionic hat。OK， 佢有 ionic hat，無論係正同負都得嘅，正我話負都得。OK， 有 charge 就得㗎。好，跟住咧同埋佢有個好長嘅鏈，好長嘅 carbon chain。好啦，跟住 soap 咧，我哋都會分做 soapy 同埋 soap-less 嘅。咁咧點樣認咧？好簡單嘅啫。就係 soapy 嘅 detergent 咧，永遠咧佢個 ionic hat 咧都係 COO- 嘅一個carboxylate 嚟嘅。咁但係 soap-less 咧就未必，就一定唔會係 COO-，而反而會係其他頭啦。例如啲咩啊？呢個咧好似呢個頭咁樣啦，佢唔係一個 COO- 嚟㗎嘛。咁但係二呢個 choice 你見到佢係一個 COO- 嚟嘅喎，咁即係代表咧佢係一個 soapy detergent 嚟嘅，原來係。OK， 咁咩叫 soapy detergent 咧？原來 soapy detergent 咧係由一啲脂肪嚟嘅 lipid 嚟嘅。咁即係簡單嚟講咧，佢係一啲 plants 啊，又或者係 animal 啲脂肪嚟嘅。咁所以咧就叫 soapy 啦。好，咁3呢個 choice 你見到有一個COO 嘅 COO- 嘅頭啊嘛，你見到反而見到一個SO3- 嘅頭，咁所以咧答案就應該1同3啦。好，最後一題啦。咁而家咧係一個 nylon 66講緊佢係一個 polyamide 啦。咁就大概可以畫個樣出嚟試下先啦。咁所以 polyamide 就應該係啲咁嘅嘢啦。OK， 咁你會見到咧呢個結構上咧，佢係冇 H bond，佢冇 H atom 嘅 attached to high-E atom。咁即係代表咧，佢自己同自己咧係 form 唔到 hydrogen bond 嘅。但係你記住，拉郎咧同水係 form 到 hydrogen bond 嘅。咁所以呢一啲棉衣咧係唔可以攞水洗就係咁解啦，要一啲特別啲嘅溶劑去洗衫咁解啦。呢個係一個洗衫常識啦。好，跟住啦 ，nylon 66 is formed between 呢個 hexanediolic acid 同埋diamine，咁呢個啱硬啦，因為 diamine 溝 acid 咧就會 form 一個polyamide 啦。咁而佢哋長度都啱啦，因為6同6啊嘛。nylon 6嘅前面呢個6咧就係呢個係 refer 緊呢個嘅長度。diamine 嘅長度要有6個 C， 而後面呢個6咧就係講緊咧 acid 嗰個咧都有6個。後面呢個6咧就係講緊咧diionic acid 咧有6個咁多，都係有6個碳咁多嘅。而呢個啱晒啦，咁所以答案係 true， 但前面呢個係 false， 答案都係 C 嘅，呢個 true false。OK， 咁如果你有 any question 咧，歡迎再問我啦。OK， 跟住咧有少少嘢咧想講啦。OK， 就係聽日點樣做卷。好，咁如果咁第一樣嘢先就係唔好驚。OK， 份卷一定做唔晒㗎啦，預咗你係。OK， 或者你唔會識做全部題目，咁所以第一樣嘢咧係唔好驚。OK， 如果任何題目都唔好驚。咁唔好驚，咁應該做啲咩咧？你應該要做啲咩啊？你要做嘅就係要揾你哋識做嗰啲，揾識做嗰啲。OK， 因為你已經預咗你唔識做啦，有啲題目會，咁所以你要揾識做嘅。好啦，要揾識做嘅，呢係第一樣嘢。第二樣嘢咧就係、是，咁你識做得越咧，你要寫啱佢。OK， 識做就要更加寫啱佢，識做就要更加寫啱佢。OK， 咁所以咧我唔介意你寫慢啲添嘅，但係一定要查下自己有冇漏字。OK， 漏字或者咧係漏單位，又或者咧係巴漏嘢。OK， 更甚至乎咧係 mole ratio 都錯埋。OK， 仲有冇錯啊？正負號咯，
OK，例如計 activation energy 嗰陣有冇加翻個正啊？例如計呢個 envalpy 嗰陣，原來你 endophthalmic 個有冇加正啊？原來計 envalpy 嗰陣人哋 exophthalmic 個 combustion 嚟個，你又唔負 MC 都係超煩喎，咁咪嘈硬咯呢啲位。OK，跟住第二件事啊，你要做嘅就係咩？你譬如第三件事啦，第三件事咧就係當你做晒識做嗰啲咧，咁通過嘅呢個咩60啊、40、50、40呢個時間分配做晒所有嘢之後，呢個係 MC 40 long cut part one 咧 part A 係50 long cut 嘅 part B two 咧就係40分鐘。好啦，跟住剩低嘅時間要做啲咩？第一件事係 check 你 MC 有冇填漏窿先，有冇漏做，即係有冇漏窿。有冇漏 ？OK，咁如果有漏嘅，即刻做翻佢。咁如果你係因為你前面跳咗而漏空嘅話咧，咁而家呢個 choice 就好簡單啦，就係你 review 一次，用1分鐘嘅時間望真望過多次題目。嗱，你冇咁多時間啫，最多1分鐘一條。OK，maximum 每條1分鐘咁望嘅啫。OK，maximum 每條1分鐘咁望，maximum 每條1分鐘咁望。咁如果1分鐘內冇結論唔識做，直接 skip。OK，咁你睇晒所有之後咧，咁就將你嘅所有唔識做嘅全部撞同一個，全部撞同一個，撞同一個。例如咧，你會發撞同一個，咁但係咧唔係亂撞嘅。OK，例如你本身已經有7個，例如你本身可能得 A、B、C、D 咧係咁樣分佈嘅。嘅36條入面，可能 A 係3條嘅啫 ，B 係5條，C 係7條，D 係7條。咁你要撞邊個一定要 ，OK？咁一個讀個數學或者做個 MC 度呢度咧，全部都要撞 A，全部都要撞 A。你全部嘅唔識做，全部撞 A，全部撞 A。all in 係全 all in，係 all in A，all in A。咁樣咧，包括咁樣先可以confirm你啱嘅都係最大嘅 ，OK？好啦，咁樣做完之後咧，大概咧做晒所有 MC 之後咧，咁第四件事要做啲咩啊？第四件事咧就要 check long cut 啦。OK，咁點樣 check long cut 咧？首先第一樣嘢就係如果你本身已經好懷疑個答案啱唔啱嘅啫，優先 check 咗先，例如計數嗰啲，又計數嗰啲 ，OK，又要計模嗰啲。或者計 envalpy 嗰啲，又或者係計咩 concentration 嗰啲啦，2號 concentration 嗰啲啦，你優先 check 先，即係讀多次手記。第二件事咧，就係睇你有冇寫漏字，例如有啲寫錯 term，例如你會唔會話 silicon 係一個giant matrix structure 啊？咁就錯硬嘅，記住錯硬嘅，佢係 giant covalent structure，OK，佢哋嘅佢係一個 strong covalent between si atoms，OK，咁呢啲要漏啦，OK，跟住最後咧，咁冇咩時間㗎，咁你就睇下你自己有冇漏字啦，跟住同埋咧，幫我 放鬆啲呢個人，OK，當你遇到覺得難做嗰陣，不妨好似我咁 take a deep breath，跟住再慢慢做 ，OK，慢慢做 take a deep breath，係 hold your breath，take a breath，OK，OK，咁拜拜。